Maning dan chyawm hkying hte, kunghpan marai hte shachyaw myu, saring nsang tsawm, makak hpe shachyaw, kunghpan marai hpe shapraw myu, makak hpe htawk madu, saring hpe. Jahku chye wa, ယနေ့ညရဲ့ top 10 စာရင်းဝင်တို့ကို ကြေညာပါတော့မယ်။ Top 10 စာရင်းဝင်အဖြစ် ပထမဆုံး ပါဝင်လာသူလေးကတော့ ပြိုင်ပွဲဝင် အမှတ်စဉ် 2 မရုစိမ်းကြာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ Chyingdawng masat 2 Maru Seng Ja rai nga ai. Maru Seng Ja gaw education facilitator hku nna ap nawng taw ai shayi sha langai rai nga ai. Ya, kadai naw rai na kun? Ya gaw, seng mai tsun ya ri. Ya, anhte ni yu ga i. Yawng gaw grai tsawm ai, top 10 ne top 19 pa naw ngai hku na lata mayu ga ai, rai mai byin ai. Ya, nambat 2 hku na anhte lata da ai, lata hkrum ai, shayi sha mying gaw, kadai rai na kun i? Shingdawng masat 10, Zung Mawng rai nga ga ai gaw. Ya bai, anhte mayat mying gaw tsun wai sai i? Ya, Shingdawng masat 17, Lanem Nang Doi rai nga ai. ဆက်လက်ပြီးတော့ ပြိုင်ပွဲဝင် အမှတ်စဉ် 3 Lahtaw Sai Sin. Matut nna, Shingdawng masat 16, Wa Baw Nang Ja Seng. ပြိုင်ပွဲဝင် အမှတ်စဉ် 16 Wa Baw Nang Ja Seng ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီး ရွေးချယ်ထားတဲ့ ငါးယောက်နဲ့အတူ ခြောက်ယောက်မြောက်အဖြစ် ပါဝင်လာမယ့် ပြိုင်ပွဲဝင် အမှတ်စဉ် 7 Lahpai Ingraw ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ Makak hpe shachyaw, kunghpan marai hpe shapraw myu, makak hpe htawk madu. Kalang bai, ndai shayi sha gaw, Mandalay kaw na shingjawng ai rai nga ai. Ngut nna, ya tsun na shingjawng masat nambat gaw, anhte lawu ga kaw na rung gaw, computer lit hkam mung rai nga ai. Kadai rai na kun? Mating Hkaw Myaw, shingjawng masat 14. ပြိုင်ပွဲဝင် အမှတ်စဉ် 14 Mating Hkaw Myaw ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဆက်လက်ပြီးတော့ ယနေ့ညရဲ့ top 10 စာရင်းဝင်ပြီး final question ကို ဖြေဆိုမဲ့ နောက်ထပ် ပြိုင်ပွဲဝင် အမှတ်စဉ် 11 Lasi Kai Rawng ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ selection top 10 kaw shang lawm na shayi sha gaw, Shingjawng Masat, 13, Seng Lu Sin. ပြိုင်ပွဲဝင်အမှတ်စဉ် 19 လူစည်းဆန်းလူစင် ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်ဆုံးမှာ နှစ်ဦးပဲ ကျန်ပါတော့တယ်။ ဘယ်သူရမလဲဆိုတာလည်း ကြားတယ်။ Top 10 နောက်ဆုံးစကားသံစာရင်းဝင်ထဲမှာ နောက်ဆုံးပါဝင်လာမယ့်သူကတော့ ပြိုင်ပွဲဝင်အမှတ်စဉ် 12 မရစ်လူစစ်ဂျာမွန်ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ အမွန်ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ အခု ကျွန်တော် ဆောင်းရနော်။ ဒီ top 10 စာရင်းဝင် စကားသံ 10 ဦးဟာ ကြာရင် အချိန်အတွင်းမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ပြိုင်ပွဲအဆင့် သုံးဆင့်ရဲ့ နောက်ဆုံးအဆင့်ဖြစ်တဲ့ final question ကို ဖြေဆိုယှဉ်ပြိုင်သွားကြမယ့်သူများပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ လက်ခုပ်ဩဘာတီး၍ ဂုဏ်ပြုကြရအောင်ခင်ဗျာ။ ကျေးဇူးပါဆိုင်။ ငါမင်းစီကံကို ကျေးဇူးပါဆိုင်။ Top 10 shang lawm ai ni, shara bai la yang a matu, hkungga saw let saw chye na ga ai law. Ladies and gentlemen, here they are, top 10 finalists. Miss India 2025 top 10 shayi sha ni rai ga ai. Lahkawng aja awa na rum let shanhte hpe grau ga. Ke, dan nau, ya gaw hpa ma? Ya gaw, anhte final question san htai galaw na lamang na ga ai. ဒီ season ဟာ စကာတင် 10 ဦးကနေပြီး နောက်ဆုံးမေးခွန်းကို မဲလိမ့်နိုင်ပြီးမှ ကျရာမေးခွန်းကို ဖြေဆိုယှဉ်ပြိုင်သွားမယ့် အစီအစဉ်ပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအစီအစဉ်မှာ ကျွန်တော်တို့ ကချင်လို မေးမြန်းသွားမှာဖြစ်ပြီး ကချင်လိုပဲ ဖြေဆိုသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Shawng nnan, Shingjawng Masat 12, shawng de, sa ya ri. ပြိုင်ပွဲဝင်အမှတ်စဉ် 12 မှာ ပထမဦးစွာ ဖြေဆိုယှဉ်ပြိုင်သွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ရရှိတဲ့မေးခွန်းကတော့ Miss Inra King Kong 19 ning poi hpe gara hku mu maja ai rai nga ga san re. Yawng hkra hpe a lu e shana ngu shakram dat ai hpe law. Ndai Miss Ingra Shingjawng Lamang hpe gara hku mu mada ai rai nga yang, ngai shayi sha ngai hku na, ndai Miss Ingra Shingjawng Lamang gaw grai laklai ai lamang langai rai ngu mu mada ai. Hpa majaw nga yang, anhte ni shara n-gup nna, Jinghpaw myu shayi sha ni ndai Yangon kaw hkrum zup lu ai, hku hkau lu ai, kanawn mazum lu ai hta sha n-ga na, ndai Miss Ingra Shingjawng Lamang gaw, tsawm ai hpe sha lata na n re sha, ningja rawng ai, amyu a matu amu gun lu ai, tinang a amyu a matu hpa hpe galaw na rai ngu ai hpe, baw kaw bang da ai shayi sha, zet let ai hte mung a matu, tinang a amyu a matu kunghpan marai rawng ai num masha hpe lata na, Shingjawng Lamang re ai majaw, ndai lamang gaw gara lamang hte n bung ai Shingjawng Lamang re ai, ngu ngai hku na mu ai law, chyeju kaba sai. ကျေးဇူးပါ။ ဆက်လက်ပြီးတော့ ပြိုင်ပွဲဝင်အမှတ်စဉ် 13 မှာ မဲလိမ့်နိုင်၍ ဖြေဆိုယှဉ်ပြိုင်ဖို့ရန်အတွက် စင်မြင့်ထက်သို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Hta hkrup ai ga san gaw, numsha langai a manu gaw hpa rai, nang gara hku hkam la da ai rai? Shayi sha hku na numsha langai ngu ai gaw, sari sadang rawng ra ai, tinang amyu hpe tsawra chye ra ai, dingman ra ai, tinang amyu hpe tsawra chye ai zawn, dai kaga amyu ni hpe ma tsawra ra ai, tinang gaw masha man hta kasi kaja la ra ai, dai hta n-ga, ndai makau grup yin na ni tinang hpe yu na kasi kaja la mai hkra, galai tinang a majaw kaja ai man hta galai shai wa ai lam, dai ni rai nga ai. Chyeju kaba sai. ဆက်လက်ပြီး ပြိုင်ပွဲဝင် အမှတ်စဉ် 14 ဖြေဆိုယှဉ်ပြိုင်ဖို့ရန်အတွက် စင်မြင့်ထက်သို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Du la ai ga san gaw, num hte la a shai ai, gang ai lam hpe tsun dan rit. Shawng nnan, yawng hpe a lu ai shana hpe tsun yu ai. Num hte la shai ai lam hta gaw, la ni gaw atsam rai rawng ai, hpa lam hta mung, dai dinghku lam hta mung, shi gaw woi awn ai shadang sha rai ra ai, hpaji lam hta rai tim, hpaga lam hta rai tim, dai bawnu mung kaja ra ai, zalet kunghpan ai shadang sha langai rai ra ai. Numsha hku na gaw, numsha gaw sari rawng ai numsha rai ra ai, masha ni a man e chye ai, amu bungli ni hpe n galaw ai sha, masha ni a dai mu ai hte si mani ai atsam ni rawng ra ai, dai gaw num hte la shai ai lam rai nga ai, ngu tsun yu ai. Yawng hpe chyeju kaba. ဆက်လက်ပြီးတော့ ပြိုင်ပွဲဝင် အမှတ်စဉ် 11 မှာ ဖြေဆိုယှဉ်ပြိုင်ဖို့ရန်အတွက် စင်မြင့်ထက်သို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ မင်္ဂလာပါ။ Grai hkrak ai ga san rai nga i. Wunpawng shayi sha langai gaw da, Wunpawng shadang sha ntsa gara hku mu mada ai rai. Ngwi pyaw ai shana rai u ga law. Wunpawng shayi sha langai hku na, Wunpawng shadang sha ntsa mu mada ai lam gaw, Wunpawng shadang sha gaw, anhte Wunpawng shayi sha ni kamhpa ai hkying ai shadang sha rai nna, atsam marai hte rawng ai, yu hte mung hpe tsawra ai shadang sha rai nna, ngai hku na mu mada ai law, hpe su kaba sai.